Ya 400, ya 400, ndrongoo za 400, sambaze mbali, sambaze mbali. Ndrongoo za 400 pia, ina mkaribu, mkaribu. Ndrongoo za 400 pia, ya 400, sambaze mbali, sambaze mbali. Lobocho, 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 lobocho. Ndrongoo za 400 pia. Pia 400, pia 400, sambaze mbali, sambaze mbali. Bismillah, mashallah, ndrongoo za 400, 400 pia. Ina mkaribu, ina mkaribu, ina mkaribu, ndrongoo za 400, ndrongoo za 400 pia. Pia 400, ina mkaribu, ina mkaribu, ina mkaribu, sambaze mbali, sambaze mbali. Hama nde namna pveka wasamifu watru wandzani pveka ngamdungao ze nyakati nde zizo. Oharumwa e Chaîne Libre de Comores, hawadjau nane shabakati internet ya, ngarisano rirenge shaba shinu, rimwone sinu hango ya ukaya leo, ngaritsaho mbapvi, rizuri emara ya Wakomori. Ngaritsaho mbapvi, ili rione mbapvi ze fikira zahao, enamna pveka ulo aminio, ze fikira pveka ye mkuu wa daula, Colonel Azali Assoumani Mwinyi Heri hazidi kurubanu, kuwasulu mwaha 2013. Zinu fikira muhimu, zinu fikira muhimu pvekao, owakazi wa Komori, nge ladhimu, wa amini, wa aidi, ze fikira zinu ya ukaya ndizo nge pasao riwasulu harumwa émergence. Nge pasao riwasulu harumwa émergence, ya dhukurulwa pvanu ne mhuu wahe daula, kuwasulu omwaha 2030. Yo nde maana pvekao leo, yo nde maana pvekao leo, ndo ridhukuru oho djuwa zinu. Yo nde maana pvekao leo ngarirenge shaba shinu. Mu wakati unu, ritsengelee emkazi Mkomori, ritsengelee eraya Mkomori, rimuzize fikira zahe, hodjuwa pvekao, hodjuwa pvezo ikao, yu aminio ye mhuu wahe daula, pvanu huwasulu mwaha 2020, pvanu huwasulu mwaha 2030. Makati pvekao ye mhuu wahe daula, oharumwa ze discours zahe, udhukuru ya uka nge pasao ye ntsi ya Komori, irendehe ntsi ya émergence. Pvanu huwasulu mwaha 2030. Nasi utsengelee emkazi Mkomori, nasi utsengelee eraya Mkomori, nasi utsengelee emwanantsi Mkomori hawadjau, rimuzize ze fikira zahe, rimuzize ze rai zahe, ili yatekeleze ze fikira, ili yaonese zahe wadjibu ya ukaya ndizo, ngaridjo wasulu harumwa émergence, Colonel Azali Assoumani Mwinyi Heri idhukuru, na ambia ndo urenga ze mamlaka zahe Komori, ha mara ya saya randzi le tarehe 26 yanu, mwaha 2024. Namna hiya ukaya, alhakikatan, pvanu rizambao, yo wadjibu yasi ushangiria, yo wadjibu yasi ushangiria emara ya Wakomori, hodjuwa ze barnamaji muhimu zahao, hodjuwa ze anzima zahao ya ukaya hawadjau, ndo ukaya riwasulu harumwa émergence. Émergence pvekao, ndo ukaya riwasulu harumwa émergence, ndo ukaya riwasulu harumwa ye maendeleo pvekao ya dhukurulwa pvanu huwasulu mwaha 2030, na ndo ukaya riwasulu harumwa émergence yahusu pvanu huwasulu mwaha 2030, ye Komori ifanyihanihe sawa ne zentsi za kilimengu. Ye Komori emaesha. Salam alaikum. Mdjwaza dakika ndzima ili hamsi dakika. Ngamwonao hata wakazi pvekao wenyi hudaliya yala magari, yaani, surtout mataximan, ngwaonesao ya ukaya, wadjohandza sha ze hazi zahao kazitsuwasababisha, wadjohandza sha ze hazi zahao kazitsuwasababisha hakuu, ili wadjo udjuwa hwendelea na zila. Mzo hata salam alaikum. Pvekao wadjo hukinisha. Assalamu alaikum. Naam. Angalia kwanza ni ismu yako. Jires mkazi mzungu. Mtsamu ya washi. Mhuu wahe daula randzi le tarehe 26 yanu, harenge ze mamlaka ha mara ya saya ili hutrende daula ya Komori. Renouvellement ya nyumeni. Ngo amini ya ukaya kwasi ya émergence. Hasibabu hii, hii harara. Mzuri wona, katsuwona ndrongo ya tsongeza mkono. Mkena kwa mabada wa nchi. Mbakisho kairi wa mche mzinga ya. Sababu ya wasili daraja hii. Kaya Moroni, hale badoka, la kofi ya badona majoma baroni. Ora mwizo. Bahile uhata uya kula mtu kafu ya. Yude ya maneno ni sawa. Wele ukaya rika bani, rika yeshiha uyi. Shaka deka. hidja, mndru kudo hula ha mahisabu ya banki. Mpaka mndru ende atsatsaye ya uhulizwa groupe confrérie dja. Pvanu epventso hole. Pvanu katsiyenga mndru dzina, pvanu ngariyenga umwendo mwi. Amwelewa? Sha katsina dzina la mndru rimwenga président kadha. Ngarelewo ka woyi harumwa maha mindji, lazimu ike ngapvo pvale mtendje mali. Sha ketsi lazimu ike sawa, no yadja msuku menetsa. Wasi mzima hadja na kutsira mo wakati. Waka wanonga bambe sengo na venta ngwende. Eka ngore ngora nze maha mfukare haru mane maha ulole. Welewa, mtsi djemdje mri hada ukangufanya senka banu, ngedje muramu wao. Woyafanya mfukara, hada hadjafanya mfukara, ya uyo 20 mitsawe, ya uyo 22 ans. Mtsu amini, mi ngamwoni no ya mangu, ndziya ndazi, ni mwashi, ni mwakumsa mbiya washi. Enda wenda one kamwe no bahari ra. Iyo ndziya ndayi, enza mwilyeza. Na mdjenda Ulaya, ha visa, eka pvadja raisi ndani, eka yoli wa milo mwambe, na mamdjenda Ulaya ha visa. Elewa? Ezi ndziya ndazi zenzo zo nao. Yo. Ni mwela mitsami, mbabu mwela mitsami. Ezi ndziya ihundu zo ndjema. Ewa shidi mdjendje. Hayi, na mwishi. Na mdjo hufa. Iyo, ndio mtsohelewa. Da, umani kwa nalongo watiti mra mbiye mwishi. Iyo, ndio mtsohelewa. Nga mruma unana longo watiti mruzi. Shengo djani kamdjwelewadje. Mi mfanyo zile razili bana msambi yashi. Mana ha 15 minutes. Amwelo kahini. Amwelo kabisa ngani sohole. Sika ufanye. Abati mbi ya tswani ni Mnyezi Mungu. Eka ngera ka mdjwar mwentsi inu. Elewa. Hate mashi ya ozo hama Mnyezi Mungu. Wetsi ya kama mrabiye. Elewa mwandzani wangu. Iyo tsiyo wandzo mrabiye. Juzi tsika hula kuni ya ntsohole. Sa uze sabu ya bage. Tsika uparwa kote. Meni ula 15 minutes. 15 minutes. Yo si le kweli. Ya hezi. Kartsi yenga msurwaya. Haumba msurwaya. Ha? Ngare nga utwabiya zilo msurwaya. Na message ngu wa djandza ude. Kuwa ngu ntsi pia ngu amini uke mesha nge mezi. Mi ntsu djandza se bo ntsi la djemdwa djina niwone. Yo nde fikira ya hangu. Baada harumwa soka ya mu. Hapo ya djuzi. Harumwa, hapo piwa. Hapo twa djuzi. Hapo mtuje. Oya vote wa 2001 hata na pvasa. Ngasi hapo tabukanilo. Bavotiwa. Kono. Mvotilo. Marahaba. Hama nde namna pvwekao wangalizi wastahi fati wandzani pvwekao. Ngamrudungao pvala hata mpaka nde makati. Namshinda mrambuwe ya ukaya. Ye hawa yahe mkazi Mkomori. Namshinda mrambuwe ya ukaya. Ye maesha la hakikatan. Ngayi madziro harumwa entsi ya Komori. Ye maesha hawadjau. Ngayi madziro. Sha nde usiana riamini ya ukaya kweli ye mhuu wahe daula. Hapvo kurusuali hanu ya ukaya. Nariwasulu harumwa, huwasulu mwaha zizi, na kalato. Ngasi harumwa renouveau yani, mandat ya nyumeni ili, Colonel Azali Assoumani he, yentsi djo tsongeza, ibasauhe huwasulu pvanu mwaha zizi, na kalato. Yo nde mana pvwekao leo, ngaritsauzao renge ze micro zinu, rizinike, wakazi wa Komori, haina mndru yakena au nafasi wahe. Haina mndru yake large, yadjitamke, yeleze ze fikira zahe namna pvwekao ya uno maslaha, yeleze ze fikira zahe namna pvwekao ya uno ye mhuu wahe daula, hondjuwa ze dhwamana pvwekao yazirenga hamaya ya saya, ili hukeli ya Komori. Mwanama mwandzani wangu, mtukufu, salamu alaikum. Alaikum salam. Rikao tsaha dakika ndzima riha, naam, shukran. Na hunu, ngamwonao ye hawa, ngamwonao ye mkazi Mkomori, mwanama djapa ndoka karibu nami haku, ba ngapvo wandru waonese ya ukaya, kwatsushe zira mbawe. Na singa robo haku, ya mungu. Oh, mze watru, salamu alaikum. Ya habibi, ya habibi. Pvanu hata nedjililo. Enamna pvwekao ndo rihashirisha Wakomori, enamna pvwekao ndo randzo ridjilivu Wakomori, ezidjililo nedjililo, ngalendo na urenga. Imahu, ye wadjibu yahatru ndo ukaya, ndo udjiliza emkazi Mkomori, hodjuma pvwekao, ezidjililo, ye wadjibu yahatru ndo ukanabahisha eraiya Mkomori, ye wadjibu yahatru ndo ukaya ndo udjiliza, ndo ufurahisha emkazi Mkomori, ndo humdjiliza hawadjau. Izo zontsi pia, iza faransiza, ye mtrangazadji wo. Bwana, salamu alaikum. Salamu alaikum. Rikao tsaha dakika ndzima pvanu rihadisi pvapvo sina mkwezi mtukufu. Mtukufu, salamu alaikum. Naam. Samahani, samahani. Samahani. Kamtsaza mdhukuru. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Je, zadjiri hindri? Woyi. Hama ni namna pvwekao, wangalizi wa Salim Fatma Nzanyi pvwekao ngamishao. Ya Mkomori, ndio lodziro djitekeleza ze fikira zahe, karitsidjuwa. Esibabu hindri, karitsidjuwa. Eza zili hindri, zuzo zidjuwa ye pasao, ye mkazi Mkomori, ye ngoho ze fikira zahe. Nge pasao, eraya Mkomori, yaonese ze wadjibu zahe, nge pasao eraya Mkomori, yadjitamke, usoni, mana wadja kwanza. Tsambo tsiduka hule hayi. Microfone hazi. Sideni kunde ino djaule, djindru ino hambani, tsambo tsike hule. Hayi. Ino djaule, djindru ino hambani, tsambo tsike hule, ni vita we, ile, ndjata micro. Tsike hule kakaribu djaule. Yo nde mana pvwekao wangalizi wa Stamil Fatu Wanzanyi pvwekao ngamridungao zinyakati lezizo. Ngaritsauzao leo. Mitsengele mbapvi ya maraya wa Komori. Ili djuwa mbapvi ze fikira za namna pvwekao leo. Assalamu alaikum. Wangalizi wa Stamil Fatu Wanzanyi. Wangalizi wa Stamil Fatu Wanzanyi wahe Chaîne Libre de Comores huwaswili, apvenge, huwaswili bo mgo hipvindza shabakati internet ya, pvwekao leo ngamrikubaliao ridungane hausawa pvadzima nanyi ze nyakati lezizo. Ngamrikubaliao ze nyakati lezizo ridungane pvadzima nanyi. Eyo, cheba. Ngamrikubaliao ze nyakati lezizo, ili ridungane hausawa pvadzima nanyi. Ngamrikubaliao hawadjau, ili mstahamiliye daima, Almidrar, oharumwa ze hazi zahatru zinu, oharumwa ze hazi zahanyu hawadjau, ili rike pvadzima nanyi, ili mshinde mshinde mwele. Ili mshinde mwelewe, ili mshinde mtanabahi, pvapvahanu pvwekao leo, ngaritsauzao, ili mridunge ze nyakati lezizo ya ukaya leo, rirenge shabaha shinu, ili handza ritsengelee eraya Mkomori, rirenge shabaha shinu, ili handza rihadisi mbapvi, pvwadzima ne maraya wa Komori, ili ridjuwe ze fikira pvwekao leo, ngwaunizo. Yo nde mana pvwekao leo, watukufu wangalizi wa Stamil. Yo nde mana pvwekao leo, watukufu wa Stamil Fatu Wanzanyi pvwekao ngamrikubaliao ze nyakati lezizo, ili ridungane hausawa oharumwa e Chaîne Libre de Comores, huwaswili, shabakati internet ya, leo ngarirenge shabaha shinu, rionane mbapvi ne maraya wa Komori, rionane mbapvi sino wakazi wa Komori, ili ridjuwe mbapvi ze fikira zao. Mze wahatru, assalamu alaikum. Randza rihadisi mbapvi sina oharumwa dakika mbili. Mze wahatru, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Handani ri kwandza ridjuwe ismu ya mtukufu. Mi parwa Docteur Madjouani. Docteur Madjouani. Handani, ngarionao ya ukaya ye mhuu wahe daula Azali Assoumani harenge ze mamlaka hamara ya saya ili hutrende ye Komori. Ngu amini ya ukaya alhakikatan ngaridjo waswili harumwa émergence, pvanu huwaswili mwaha 2030. Assalamu alaikum. Mimi upande wahe le suala ilo, ntsina uaminifu uwo ha ukaya eza trende zo honese zilo dingoni. Ha tafsiri. Ha tafsiri ya ukaya, ntsuona ukaya harenge zinu ha haki. Hairenge sha kadja irenge ha haki, iyo ya mwando. Ya pvili, ndo ukaya ngarionao zindji za lazimu ike ngizo harimwa entsi, karitsuziona, tsi shahula, tsi unono, tsi madji, tsi mwenje, ze ndrongoo zinu zontsi pia kapvatsi ikao ngizo hosoni mwatru. Yapvo ntsu amini ukaya ngaridjo ushinda riwaswili ho tsi bahi rihundre ze ndrongoo ikao ndo rizihutadjiao si Wakomori. Ngodjihundra oharumwa e Chaîne Libre de Comores huwaswili, shabakati la internet ya. Enamna hwekao emaesha leo. Huyahisu hwekao emaesha yanu ketsupasa mdru mfanya siasa bahi. Sha nge pasa heni mkazi Mkomori yashinde yarambuwe. Nge tsidjo kubaliwa no Wakomori, apvaha karitsi wa mfanya siasa. Ilazimu ridjitsahe si population, Haudjitunda, ritunde ne namna entsi iliyo, ani rike wandru ikao waushinda ritamke usoni mwatru, arifanye haina za ufanya, rambe haina za hamba. Uka pvanu sisi, eka ridai ze haki zahatru, ziparihana usoni mwa urumwa. Hama leo mndru ahundre ntsohole, he kiasi ya kibinadamu, he maesha yaliyo, mndru ashinde ahundre ntsohole, yahundre ireo, yahundre kadha. Si ngasi radhi yafe harimwa ezi iyo. Sha eka nde namna inu haina usiku, pvahe ezindru zihepvwa hasa huru, karitsi tayari. Yapvo tsidjomba hawe population wao, apvaha ndo ridjitsahe, ritsahe maesha hatru. Rione namna ikao ntsi inu ngedjo ubadiliha mbapvi mwendo. Na message ndo wadjandza umbe? Tsidjandza nambiye Wakomori, haina shababi, ramme ramshe, haina mwanadamu yafikiri. Haina mwanadamu yafikiri, yatsahe mwananya mahala yaliyo. Aridjo ufanyadje hata daraja hama nda inu ibadilihe. Ili rike wanadamu wa ushinda rihundre haina mbahindru ikao ndo rihutadjiyao, upvatsina ufanye namna inu mndru akuweza ntsulia kuwe usho. Na marahaba. Watukufu wangalizi, wandzani watru wa ishabakati al-internet ya, wandzani hawadjau wahe Chaîne Libre des Comores, pvo ikao leo ngamridungao harumwa ze nyido zinu, e makati ndani wayo, rirenge shabaha shinu wakati unu, rizuru baadhi yahe maraya wa Komori, rizuru e maraya wa Komori, haswatan pvo ikao ngwapvirao harumwa eshindo sha Volovolo, haswatan pvo ikao ngwendeleo na zila biashara zao harumwa eshindo sha Volovolo, ili ridjuwe ze rai zahao, baanda ya ndo mhantsi wa mara ya saya wahe mhuu wahe daula, al-Aqid Colonel Azali Assoumani Bwana Heri, randzi nde tarehi 26 ya mai, mwaha 2024. Colonel Azali Assoumani ngudhukuru ya ukaya nge pasao riwaswili oharumwa émergence. Émergence pvo ikao ngasi harumwa émergence pvo ikao nge pasao riwaswili oharumwa maendeleo mendji ye Komori ifanyihanihe sawa ne zentsi za kilemengu. Nge pasao eraya mkomori yaenshi sawa ne raya pvo ikao nguyenshi oharumwa ze daula za Ulaya. Nguyenshi apvenge oharumwa ze daula za pvondze. Nguyenshi oharumwa ze daula zitsuka zontsi. Yo nde mana pvo ikao leo ngarirengao o wakati makhsusu. Yo nde mana pvo ikao leo ngari aidiyo ze fikira pvo ikao Colonel Azali Assoumani Bwana Heri leo hazidhukuru na ndo ukaya nge pasao riwaswili oharumwa émergence. Le suala linu ngalisababishao rirenge e maraya wa Komori ili rihadisi pvwadzima nao. Yo nde mana pvo ikao wastamilifu watru wandzani pvo ikao ngamrikubalao oharumwa e Chaîne Libre des Comores huwaswili shabakati al-internet ya, ridungane ha usawa zinyakati nde zizo, oharumwa e maraya wa Komori, oharumwa ze rai zahe mkazi mkomori, ili ridjuwe ze fikira pvo ikao leo ngenazo, ili riamini ze aidi pvo ikao leo ye mhuu wahe daula ngwadhukuruo. Nasi ndo utsengele haswatan owadzadze hatru, haswatan owa mabani hatru, haswatan mazuki watru hawadjau, wendeleo na zila biashara zahao, ili ridjuwe ze fikira pvo ikao leo ngwaonazo. Yo nde mana pvo ikao leo kaitsi na bidi yasi urenga windji wa commentaire. Yo nde mana pvo ikao leo kaitsi bidi yasi uhamba makalima mendji, sosi ndo ukaya nge pasao rinike mkazi mkomori yadjitamke yelehe ze fikira zahe. Yo nde mana pvo ikao leo nge pasao rinike eraya mkomori yaeleze ya ze falsafa, yaeleze namna pvo ikao yu aminiyo ye mhuu wahe daula ya uwaswili apvenge oharumwa le suala husu ye émergence, pvanu huwaswili omwaha 2030. Pvanu huwaswili omwaha 2030 nge pasao riwaswili oharumwa émergence. Pvo ikao yinu yontsi pia wandru ngwadhukuru ya ukaya nge pasao ye mkomori yaenshi harumwa maesha mema. Nge pasao ye mkomori yaenshi harumwa maesha ya kisterehi. Nge pasao na maesha mema ya kijadidi. Na huku wastamilifu watru wandzani pvo ikao leo ngamrikubaliyao rike pvwadzima nanyi. Leo ngamrikubaliyao ridungane. Ridungane ha usawa pvwadzima nanyi. Ngaridjo shinda rirenge shabaha shinu. Ngaridjo shinda rirenge o wakati makhsusu. Ngaridjo shinda rirenge ze rai zahatru zinu. Ze rai zahatru zinu, ili ritsengelee e mkazi mkomori, ili ritsengelee eraya mkomori, ridjuwe ze fikira pvo ikao leo ngenazo, ridjuwe ze rai zahe pvo ikao leo nge wadjibu hauka e daula inu hatru sontsi pia nge pasao mndru yatsange o mtsango wahe oharumwa eya hatru daula. Yo nde mana pvo ikao leo, ngarirengao zinu zontsi pia oharumwa e shabakati internet. Yo nde mana pvo ikao leo, ndo rirengao e shabaha shinu. Yo nde mana pvo ikao leo, ngarirengao o wakati unu, ili randzi risane, rimoneseni mbapvi, ili handza risane, rimtanabahisheni mbapvi. Alaikum. Mwaka Komori, ili ridjuwe mbapvi ze fikira zahe, ili ridjuwe namna pvo ikao ndiyo aidiyo, ili ridjuwe namna pvo ikao ndiyo aminiyo pvo ikao ye mhuu wahe daula, karina rantsi udhukuru pvanu hama nde namna pvo ikao ndiyo adhukuruo, ya uka nge pasar wasulu harumwa émergence, pvanu hu wasulu mwaha 2030. Ngamdjo waswamili fatwa wandzani pvo ikao leo, ngamrikubaliyao ridungane hausa wa harumwa ze mbawa za kimatangazo zahatru zinu, ngaridungane hausa wa pvadzima. Mze watru, assalamu alaikum. Rika hutsaha harumwa dakika mbili urongowe harumwa ze mbawa za kimatangazo za hino ntsi, Chaîne Libre de Comores huwasili shabakati la internet ya. Maesha ya kikomori ngodjo kaza ndrongoo zibadiliha. Hauka kapvatsi zikiriwe. Wandru walio midjini, karitsina ndrongoo ridjo hono kangizo ndjema, karitsina mwenje, karitsina ndzia, karitsina, apvo maesha mkomori nde kande shahula. Ndrongoo pia kazitsi ndjema. Sha ngarieshiyo. Ze ndrongoo kasi. Hamba, izo mngwandzao, so yarudi hende kadabili. Apvo djo kiri yabadilishe, djo kiri ke kabadilishe. Okiri. Zendi zeno no masula, ntsudjuwa. Ye mna message hindri wadjwandza umbe? Djwandza izo hamba zike urohoni yazitimize. Ende ndrongoo nadjwandza nimwombe ka hamba ngurengo mirzansi. Apvo ka hamba ngurengo izo, nazitimizi, atsihadalwa, no wamzingiza. Hunu wastamilifu watru wandzani wahe Chaîne Libre de Comores, huwaswili apvenge shabakati internet ya wekao. Nganyi harimwa ze kanape nyi tukufu zahanyu ngamridungao. Randzi nda harimwa mdji wa ezi wa Moroni, Volovolo. Pvo ikao ndo radhuru, ndo ripvirao ze nyakati nde zizo, ili rihadisi pvadzima ne mkazi Mkomori, ili rihadisi pvadzima ne renya Mkomori, ridjuwe ze fikira pvo ikao ngenazo leo, ngazelehwao hosoni mwa baadhwi ya maraiya wahe ntsi inu. Hosoni mwa baadhwi ya maraiya wahe ntsi inu, hosoni mwa Komori hawadjau, ngeladhimuo riamini. Ngeladhimuo wandru wakubali ya ukaya hakikatan ngepasa ruwaswili harumwa émergence. O Wakomori ngwatekelezao dje baadhwi ya ndo mrengo ha mara ya saya, randzi nde tarehi 26 ya mai, mwaha 2024, Colonel Azali Assoumani Bahadir harenge ze mamlaka ha mara ya saya, ili hutrendea e daula ya Komori, baadhwi ya huvotiwa. Waswili mwaha 2030. Yo nde mana pvo ikao leo, ngaridjo tsauzo wakati unu. Yo nde mana pvo ikao leo, suhandza urenga wakati makhsus hama ndo wu, ili ritsengelee e mkazi Mkomori, ili ritsengelee e raiya Mkomori. Ye, kaitsi nyangu hata, nasi ndo ushana. Sawa. Nasi ndo ushana, rishinde mwelewe, nasi ndo utsaha, mshinde mrabuwe, nasi ndo utsaha, mshinde mtanabahi, hauro, haule hauradji, ze nyakati ze msozini ya ukaya, ye hawa, kaitsi nyangu, ye hawa pvanu rizambao, ye mkazi Mkomori ngeladhimu yadjitekeleze, yaonese ze fikira zahe. Ngeladhimu ye mkazi Mkomori, yelehe ze wadjibu zahe. Mze wahatru, assalamu alaikum. Hunu ngarirenga o wakati mahususi. Hunu ngarirenga ezilera zinu. Ritsengele emkazi mkomori. Ritsengele emkazi mkomori. Yaelehe ze fikira zahe. Yaonese ze rai zahe. Yaonese ze barnamaji zahe zitsoka zontsi. Ho djumwa baada ndo mhantsi wa hamara ya sawa he mhuu wahe dola. Al-Aqid Colonel. Hamara ya saya wahe mhuu wahe dola, Colonel Azali. Oharumwa ye émergence yahusu ye mhuu wahe dola, Colonel Azali Assoumani Bameher, pvanu huwasulu mwaha 2030. Yo nde mana pvo ikao leo ritsauza emara ya Wakomori, yo nde mana pvo ikao leo ngaritsauza era ya Mkomori, ili yaonehe mbapvi ze fikira zahe. Mtukufu, assalamu alaikum. Lidjwandza rahisi nasina harimwa dakika mbili da. Singila pam. Mwandzani watru, assalamu alaikum. Ngodjihundru harimwa shabakati la internet ya Huwaswili, chaîne libre de Comores. Ismu yaho? Nkoro Abswar Msaidie. Abswar Msaidie, mdjini ndaho? Duniani ya Mbudu. Duniani ya Mbudu. Nguamini ya ukaya baanda ye mhuu wahe daula harenge uze mamlaka hamara ya saya, ili mtrende ye Komori, ya ukaya émergence ngedjo waswili. Wanu hama ndo émergence basi wana wantsi rangu. Naam. Waka heni, izo sirjo fanya si wana wantsi, izidjo mnika nvu, eka réaliser ndrongo ndjema, eka réaliser ndrongo mbi. Donc, apvo, heni izo raisi adjo kofanya, sho adjo kofanya apia tu sisi, yariruma. Donc, apvo émergence ya ihabili. Donc, pvanu pvahaho hamba, pvahaho renda. Donc, iha hamba, shabidi sisi rimsoutenir, ili ya réaliser izo ya hamba. Eli mimi dhani yo mimi. Naam. Ye udjo tekeleza dje ho djumwa, wa Komori waikao hata mpaka dapvasa, ngwa udere woni watsu amini ya ukaya émergence ni hadisi mfinisha. Donc, pvanu bidi wandru welewe ndrongo, wandru wadjuwe fasira émergence ni. Waka pvanu, zindji udjo nsamihi, ngari lamenter wo walo pvo dju ka ngwawapveo. Sha rino ngala sisi rangu. Wahuza wezindru ya pvo le furi apa. Ndo kadjali pvala douane. Walewa, apvo bidi sisi bese émergence sisi, wo furlo pvo ntsi rigabili rangu, rifikiri, rifanye uaminifu wahayo, bese nge raisi, yadje ya rudamba ka raisi, ngwambo émergence. Mimi amdhwani hama émergence, nge bidi siri andisi pvo ntsi rangu, enge bese we mhuu wahe daula pvahe, ya tsaundre ya api, ushinda ye réaliser. Nifikiri zangu mimi. Na message hindri wadjandza mtekeleze? Donc, message ketsi ndji. Donc, apvanu heni ntsi wapvao ngayo, upvao ngayo ha amani. Donc, narikane amani rangu, enge dje rifikiri maesha rangu. Shika ngapvo taratibu ya baya, nusu wa Sawa, bo. Hana mchango. Ewa, ngotso filme hau. Era behi. Dakika. Dakika ndzima, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ye maesha usiku ngayo dje? Ye maesha usiku ngodjuo. Eni hena hata we journaliste kwa ngodjuo kaya ngapvo ndzaya pvanu. Maesha usiku ngapvo ndzaya, ngapvo ndzaya. Police municipale, mi uyenshi hunu shindoni hunu. Ye maesha usiku nga madziro ndrondrondro. Sa ngodjo ka, wadjo ngadjo rengelea kamgwa pvendje. Assalamu alaikum. Na marahaba. Hunu wangalizi wa Samil Fati. Hunu wangalizi wa Samil Fati wandzani wekao leo ngamrikubaliyao zinyakati lezizo, ili mridunge oharumwa ze mimbari zahatru zinu. Handza rishinde rirambuwe, handza rishinde relewe ya ukaya nge pasao riwaswili apvo nge oharumwa ye émergence. Wekao ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani Banahir haidhukuru, pvanu huwaswili mwaha 2030. Yo nde mana pvwekao leo ritsauza wakati unu makhsusu, rizuru harumwa eshida shinu, rizuru wa Komori ili riwauzise, alhakikatan, ngwaaminio ukaya ndizo ngaridjo waswili harumwa émergence pvwekao Colonel Azali Assoumani Banahir haidhukuru, pvanu huwaswili mwaha 2030. Lindo suala pvwekao leo ngaridhukuruo, lindo suala pvwekao ndo rambao, yendo masuala pvwekao, yendo masuala pvwekao ngayo harumwa emadjafamo yahe raya Mkomori, yendo masuala pvwekao ngayo shida kabisa ho djumwa ye mkazi Mkomori, yendo masuala madziro pvwekao hawadjau ngaremao ye mkazi Mkomori, yendo masuala pvwekao nge pa Komori yashinde yarambuwe, ye raya Mkomori yashinde yelewe ya ukaya, alhakikatan nge pasao riayidi ze fikira zahe mhuu wahe daula, riwaswili harumwa émergence. Émergence pvwekao haidhukuru, pvanu huwaswili mwaha 2030. Na hunu wastamilifu watru wandzani, rirenge wakati unu, ili handza mbapvi rihadisi si ne raya Mkomori, ili handza mbapvi rishinde relewane mbapvi ze rai zinu. Relewane mbapvi si ne raya Mkomori, yashinde yelewe ya ukaya ngepasao rihime pvwadzima. Ngepasao Wakomori wontsi wahime pvwadzima, ili washangiriye ze rai zahe mhuu wahe daula ya ukaya, ndo ukaya riwaswili harumwa émergence pvanu no mwaha 2030. Hunu wastamilifu watru wandzani pvwekao leo, ngamrikubaliyao ze nyakati ndezizo, ngaritsahao shabaha na wakati mahususu rindjiyao harumwa wadzadze hatru pvwekao wehendelea na uhuza zilamfi, ili ridjuwe ze rai zahao pvwekao ngwaonizo. Ye maesha ya usiku ngayo dje? O mnyesho wa mwanadamu nguwo dje? Yaani hakikatan ngariaminiyo ze fikira zahe mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani Banaheri ya ukaya ndizo ngaridjo waswili harumwa émergence pvanu no mwaha 2030, ha ukaya ndo masuala pvwekao hawadjau, ngepasao e raya Mkomori, ngepasao e mkazi Mkomori, yashinde yatanabahi ya ukaya, baada ya ndo mrengo ze mamlaka ha mara ya saya wa Colonel Azali Assoumani Banaheri, randzi nde tarehi 26 ya mai, mwaha 2024, baada ya ndo voti wanu wa Komori, zinu zo wa Komori washinde welewe ya ukaya kapvatsi namna ya hwenda udje safara yinu. Ndo ukaya mhuu wahe daula ngudjo riwaswilisha oharumwa émergence, pvanu huwaswili mwaha 2030. Yanu ndo masuala pvwekao leo ndo ritsauzao. Yanu ndo masuala pvwekao leo ndo riyadhukuru. Yanu ndo makalima pvwekao leo ngaritsauzao ritsengelee e raya Mkomori, ngaritsauzao ritsengelee e mkazi Mkomori, yashinde yaeleze, yashinde yelewe ya ukaya ye daula, ye émergence wowaswili ngepasao e raya rangu amini ya ukaya kweli ngaridjo waswili harumwa émergence. Ngeze fikira zahe mhuu wahe daula zidjodjo ubasauha. Ha ukaya zinu zontsi pia ngepasao rike pvwadzima oharumwa le suala lahusu ye émergence. Mze watru, assalamu alaikum. Rinike dakika ndzima rihadisi pvwadzima nawe. Ngamwisho ye mkazi Mkomori pvwekao leo, ilazimu yadjitamke oharumwa ze mbao za kimatangazo zahe yontsi pvwekao leo ngarifanyo hazi, ngasi pvwadzima nao harumwa ze mbao za kimatangazo zahe yontsi, ili waeleze ze fikira zao. Mze watru, assalamu alaikum. Rika utsaha dakika ndzima pvanu liri. Hunu wastahamilifu watru wandzani pvwekao leo ngamridungao harumwa ye chaîne libre de Comores, huwaswili shabakati internetiya, mbao ya kimatangazo yahe yontsi pvwekao leo ngamridungao ze nyakati ndezizo, mshinde mrambuwe ya ukaya ye mhuu wahe daula baada ya huvotiwa no wa Komori, ye mhuu wahe daula baada ya hurenga ze mamlaka zahe yentsi inu, ngiyo wadjibu husoni mwatru rirenge ze mikro zahatru, rizikeleti, rizinike wa Komori, riziwavurize wa Komori ili welehe ze fikira zahao, ili wenese ze fikira zahao, ili watekeleze ezahao fikira, ili waonese namna pvwekao ye maesha, ili waonese namna pvwekao hawadjau waidiyo ya ukaya kweli Colonel Azali Assoumani Banaheri ngudjo riwaswilisha oharumwa émergence pvanu huwaswili mwaha 2030. Émergence bo raya Mkomori ngepasao welewe ya ukaya linu suala la dhukuru la ukaya maendeleo. Sha lazimu bo raya Mkomori shinda uamini, shinda welewe ya ukaya émergence hawadjau, e raya rangu trenda udjifanyiliye émergence, nge daula welewe, nge daula washinde warambuwe, nge daula washinde watanabahi zinu zontsi pia ngaridjo aidi, zinu zontsi pia e sirikali hawaswa wahe mhuu wahe daula ngudjo amini ya ukaya alhakikatan ngepasao ye daula ya Komori, ye maraya ya Komori waenshi oharumwa ntsi pvwekao ngepasao ike émerger. Yentsi ngedjo udjo uka harumwa émerger, oharumwa miva mindji, oharumwa maendeleo, oharumwa barnamaji zindji pvwekao ngepasao ye Mkomori uyenshi pvanu Komori, Yashinde yaenshi sawa ne Mkomori uyenshi oharumwa ze daula za Ulaya. Yaenshi sawa ne Mkomori, yaenshi sawa ne Mkomori, yaenshi sawa uyenshi oharumwa ze daula zingi za kiafrika zilo harumwa maendeleo mendji. Sawa ne ze daula zingi za Asie, sawa ne ze daula zingi za Amerika, zinu zontsi pia, ndizo pvo ikao eka ye mkazi Mkomori leo nguzitekelezo. Yo nde mana pvo ikao leo rirenge wakati unu, ritsahe emarenya wa Komori. Mwananyasi, salamu alaikum. Rika utsauri dakika ndzima rihadisi mbapvi sina mtukufu. Ngamwishao ye mkazi Mkomori, pvo ikao leo ngushomezo haku ladhima yatekeleze ze wadjibu zahe fikra. Ladhima yatekeleze ze fikra ne ze taswarufati ya ndazi la barnamaji muhimu. Mze watru, salamu alaikum. Ngamwishiyao ye masuala yanu pvo ikao yanu masuala na wendji oharumwao kwatsukiri hweleza. Na wasaya. Na hunu mdru yashinde yarambuwe. Sha inde mana pvo ikao leo, ngaritsauzao hodjuwa zinu. Ngarelewao hodjuwa zinu apvenge oharumwa eshabakati internet ya. Nasi. Ngoma inde hazi hatru, si karitsina erreur. Ni hazi rifanyao sisi. Si karitsina erreur. Ndo ucha mdorere ngamwenda mwerani hayo. Mtukufu. Mtukufu, assalamu alaikum. Alaikum salam. Handa niri kwanza rudjo ismu ya. 3000, Omar Mohamed. Omar Mohamed. E maesha ngayo dje? Ye maesha wikao ngabasa uhomba pvi haina nsi. Ba maesha yasi basa uha. Naam. Ya maesha, sikiamba isha taramwetsa harisi parisa mba ya harimwa twambu twambu, karishina repara normal. Na message yindri wadjandza mbeho sunu madhwamana wa kidaula. Wao karishindwa pva message, mana izi message, zi message. Suba mfano. Suba mfano. Naam. Pvwaparo kamraka directeur vavo Onicor. Sifikiri moro labda afanya maha, labda maha mfukare au maha minane. Kapvwaparo mangiso le harimwa ntsi ni tausi kudzima. Etsiro mwamba ude fulani, ude fulani, mana wandru wasimjua. Aka directeur vavo, arumula dele harimwa maha mfukare au maha minane. Kapvaparo ta wansole tausi kudzima. Ata paka atolwa vavo. Vavo, wamna tsono ngwamba mndru morde uwo, wode mndru ahohenswa dhwamana vwahanu. Mana amérité mba lazima ni maraya wale shindru. Harimwa maha mfukare, nsole ka ata wa ta au maha minane aka vavo. Washimwali ajulu hanu heli dzina la Garni. Avo mkamwe katsilwa safu mba wa. Ule wami neka mfaume, tsatsu harimwa fonction morde. Marahaba. Kunu wangalizi wa Stamil Fatu wandzani wekao. Leo, ngamrikubaliao zinyakati ndezi izo. Inaweka hadisi djudja mkinishi. Oharumwa emaesha mbapvi ngena siasa. Mdru tso idhukuru mbapvi. Ha? Mdru tso idhukuru mbapvi. Ye maesha ya usiku ngayo dje? Maesha ya usiku ngayo madziro hakuu. Ha daraja. Ha daraja ukaya ntsohole wanu ngwataabihao. Wanu kwatsuhundra ntsohole he namna yastahiki. Sheireo, shiheya, na apvo harumwa ze ndrongoo izo pia kapvatsi mapesa. Harumwa ze ndrongoo izo zontsi pia kapvatsi mapesa. Ye udjo pare daula, oharumwa enukta inu, udjo pare ha namna hindri? Ye daula, ye namna nadjowambia. Naam. Djowambia ka ware dzitso. Ware dzitso mkabala heze biashara, hususwan watrende wangalia iho, ika watrende wangalia iho, yapvo ala kulli hal. Nano walo na ze biashara ne madini yalawo pvontsi dju, ngwadjo wona ka pvanu nge lazimu ri. Sha ye madini pia, zindru zilawo pvondze pia, Ze biashara zirantsiwa. Hunu wastamilifu watru wandzani wekao nganyi pvwadzima nasi, wastamilifu watru wandzani wekao leo ngamridungao ze nyakati nde zizo. Hunu wangalizi wastamilifu watru wandzani wekao ngamridungao ye makati ndani wayo. Rishana rishindi, ngamridungao haono zinyakati nde zizo ya ukaya leo ngaritsauzao rizuru mbapvi emkazi Mkomori. Rende hula haurizi. Rende hula haurizi. Ye mkazi Mkomori ngodjuma ze rai zahahe. Ye mkazi Mkomori ngodjuma rimwishiliye pvwezo ikao leo ndo yatekelezao. Ngodjuma pvwezo ikao ndo yaono maslaha. Nde mana pvwekao leo ngaritsauzao ezilera zinu. Yo nde mana pvwekao leo ngaritsauzao ze dakika zinu hawadjau. Ritsengelee emkazi Mkomori. Rizuru emkazi Mkomori, ili yashinde yelewe, ili yashinde yeleze, ili yashinde yatanabahi ya ukaya haina mndru nge wadjibu yatekeleze ze fikira. Haina mndru nge wadjibu yatekeleze emaoni yahe. Haina mndru nge wadjibu yatekeleze pvwekao ize ono maslaha. Haustehi waho usawa wahe demokrasi. Haustehi waho usawa waho nafasi ya wa udjitamka. Yo nde mana pvwekao leo rirengo wakati unu. Yo nde mana pvwekao leo ngarirengao ezilera zinu harumwa eshabakati internet ya kuwasili Chaîne Libre de Comores. Ya ukaya leo ngarirengao wakati makhsusu hama ndo, ngarirengao zilera makhsusu hama ndezi hawadjau. Pardon. Rishinde rirambuwe, rishinde relewe ye mkazi Mkomori, yashinde yatekeleze ze fikira zahe, enamna pvwekao ye maesha yenshio, enamna pvwekao hawadjau, baanda ndo mvotiyo wahe mhuu wahe dola, Colonel Azali Assoumani Bwana Heri, wa Komori, wa aminio ya ukaya alhakikatan ngaridjo wasulu harumwa émergence yahusu mwaha 2030. Émergence pvwekao nge pasao haina mdzima ndasi yashinde yarambuwe, haina mdzima ndasi nge pasao yashinde yelewe ya ukaya émergence nge pasao ye mkazi waye yaamini ya ukaya alhakikatan ngapvo émergence nge daula. Le suala linu lidjo udjo hukamilishiha. Ha ukaya émergence kayina udjo fanyishiha, kayina udjo rendewa wandru pvwekao kwatsu amini. Nge pasao wandru wontsi pia waamini. Nge pasao wandru wontsi pia welewe ya ukaya kweli ngarifanikiyo. Kweli ngarendao harumwa suala lahusu émergence. Kweli wandru nge pasao wandru warambuwe, wandru washinde welewe ya ukaya leo ngariaminiyo ya uka wa Komoro ngwadjo utsauza zinu. Leo ngariaminiyo ya uka wa Komoro ngwadjo upvembeya zinu nado ukaya riwaswili apvenge oharumwa ye émergence yahabiliwa ne mhuu wahe dola. Pvanu huwaswili omwaha 2030 nado ukaya riwaswili oharumwa émergence. Yo nde mana pvwekao leo rirenge makati makhsusu hama ndo, rirenge zilera hama ndezi, yasihandza ritsengele mbapvi ye mkazi Mkomori, yasihandza ritsengele mbapvi eraiya Mkomori, yailehe, yasihandza rieleze mbapvi ye mkazi hawadjau, nane raya mkomori, ili yashinde yatanabahi, ili yashinde yelewe ya ukaya kweli leo, ngaridjo udjo waswili oharumwa ye émergence. Ngaridjo udjo waswili, opvo ikao ye mhuu wahe daula nguya dhukuru ya ukaya pvanu, uwaswili mwaha 2030, nge pasao rendelee apvenge oharumwa ye émergence pvanu mwaha 2030. Yo nde maana pvo ikao leo ngaridjo kubaliana, ridungane ha usawa, ngaridjo kubaliana oharumwa ze rayi zontsi zahe mkazi mkomori, ze rayi zontsi zahe raya, hawadjau yashinde yaelewe, yashinde yapvembee, yashinde yatanabahi ya ukaya kweli leo, ngaridjo udjo waswili oharumwa e kanuni ye mhuu wahe daula yeidhukuru ya ukaya pvanu huwaswili mwaha 2030 nge pasa ye Komoro ike pays émergent. Ngedjo uka pays émergent, hasibabu ya ukaya e raya hawadjau ngebidi yaamini le suala linu ya ukaya kweli ngaridjo waswili oharumwa émergence. Émergence hawadjau, karina udjua waswili harumwa émergence pvwatsina pvo ikao ya urendewa ze ndrongoo ha amini ha ukaya ngebidi ya urendewa ze ndrongoo rangu yasane, yaelewe, yaamini ya ukaya leo ngaridjo henda oharumwa émergence. Ye mhuu wahe daula randzi nde mwezi 26 ya mai, harenge ze mamlaka za hwendesa i Komoro, za hwendesa i daula ya Komoro. Dje namna pvo ikao randzi nde mwezi 14 ya janvier, ye mhuu wahe daula havotiwa no Wakomoro wontsi, no Wakomoro. Zinu zontsi nde maana pvo ikao leo ngaritsauza uzinu. Yo nde maana pvo ikao leo ritsauza ili rizuru mbapvi e raya mkomori, ili rizuru mbapvi e mkazi mkomori, ili rizuru mbapvi e mkazi mkomori yashinde yelewe, yashinde yarambuwe, yashinde yatanabahi ya ukaya leo, alhakikatan, ngaridjo udjo waswili oharumwa le suala husu émergence, pvanu huwaswili mwaha 2030. Hasibabu ye mhuu wahe daula hayina makati oharumwa ze discours zahahe, zahahe mfano pvo ikao yo uzidhukuru ya ukaya, ndo uka nge pasa riwaswili oharumwa émergence. Kayina udjo humkinisha riwaswili oharumwa émergence pvatsina pvo ikao wakazi wa Komoro ngwaaminio, e raya mkomori hawadjau ngushindo harambuwa ya ukaya, alhakikatan kweli leo, ngaridjo waswili oharumwa émergence. Randzi ndo urengo ze mamlaka zahe daula ya Komoro, mwezi 26 ya mai, Colonel Azali Assoumani Bwana Heri hawadjau harenge ze mamlaka ye mwezi 26 ya mai, ili hutrendea i daula ya Komoro ha mara ya saya, ili ye Komoro ibasauhe, ili ye Komoro iwaswili oharumwa émergence. Zinu zontsi pia, mndru ngushindo harambuwa. Zinu zontsi pia, mndru ngushindo hatanabahi. Zinu zontsi pia, mndru ngushindo haelewa. Mndru ngushindo hairambuwa, mndru ngushindo haelewa, mndru ngushindo hatanabahi ya ukaya. Yo nde maana pvo ikao leo, wastamilifu watru wandzani pvo ikao ngamridunga oharumwa e chaîne libre de Comores, huwaswili shabakati l'internet ya zinyakati nde zizo. Rimwambie haondo ya ukaya zinyakati za mwiso zinu, karina ulawa ukurubisha e mkazi mkomori, karina ulawa ukurubisha e raya mkomori, ili ridjuwe ze fikira zahe. Haswatan harumwa baadhi ya Colonel Azali Assoumani Bwana Heri harenge ze mamlaka ha mara ya saya, ili hutrendea ye Komoro. Harenge ze mamlaka ha mara ya saya, ili hutrendea e maso ya Komoro, ili ye Komoro ibasauhe, ikaye sawa ne ze ntsi za kilemengu. Ili ye Komoro ibasauhe, ikaye sawa ne ze daula, ikaye sawa ne ze daula za kiafrika, sawa ne ze daula za kieuropa, sawa ne ze daula zontsi. Yeba, zinu zontsi pia ngazidjo sababisha leo ye mkomori ngudjo subuti yaonese ya ukaya, alhakikatan leo ndo riaminiyo, leo ndo rikubaliyo ukaya ngasi harumwa daula ya demokrasi, daula ya unafasia, daula ya maendeleo, daula ya heze janibu zontsi, zitsoka zontsi. Yo nde maana pvo ikao ye mhuu wahe daula randzi o mwaha 2016 ya waswili harumwa, yarenga ze mamlaka zinu, hata mpaka nde makati yanu. Katsula hudhukuru ya ukaya, ye pays, ye ntsi nge pasa riwaswili harumwa émergence. Émergence ngedjo djo hendelea he namna iyo. Yo nde maana pvo ikao baadhi ya leo ngaritsauzao. Colonel Azali Assoumani Bwana Heri havotiwa, randzi nde tarehi 14 ya janvier, hata waswili tarehi 26 ya mai mwaha 2024, harenge ze mamlaka ha mara ya saya, ili hutrendea Wakomori, ili hutrendea daula ya Komori. Wakomori ngwaona uaminifu, Wakomori ngwaona ze juhudi zahao zontsi, wazinike mhuu wahe daula, ili ye Komori ibasauhe, ili ye Komori ipvengao, ili ye Komori ifanyihanihe, sawa ne zentsi za kilemengu. Sawa ne ze daula za kilemengu. Sawa ne ze daula. Sawa ne ze daula zontsi. Yo nde mana pvo ikao leo, ngaritsauzao. Yo nde mana pvo ikao leo, ndo ritsauzao, ili ritsengelee e maraya ya Komori. Mtukufu, assalamu alaikum. Rika utsari hadisi mbapvi sina wena mnene nshaliyo, harumwa dakika mbili. Chaîne libre des Comores. Ewa, kutsina. Ok. Hunu wasamihi fatru wandzani pvo ikao leo ngamridungao, zinyakati nde zizo, ngamrini, mtukufu, assalamu alaikum. Rika utsaha dakika mbili hivi. Ok. Hunu ye mkazi ngushindo haelewa. Hunu ye mkazi Mkomori. Hunu ye raya Mkomori, ngeladhimu yaelehe. Ngeladhimu yaone ze fikra. Ngeladhimu yaamini zinu. Ngeladhimu yakubali ya ukaya kweli ngaridjo djo wasulu harumwa émergence, pvo ikao Colonel Azali Assoumani Bwana Heri nguidhukuru, pvo ikao ye mhuu wahe daula yo huidhukuru ya ukaya pvanu huwasulu mwaha 2030, nge pasero wasulu harumwa émergence. Émergence ngeladhimu wandru waamini, wandru wakubali, wandru waelewe ya ukaya kweli ngaridjo djo wasulu harumwa émergence, makati pvo ikao e raya Mkomori hawadjau ngudjo shinda yaelewe ya ukaya, hau ngudjo shinda yatanabahi, ngudjo shinda yapvembe ya ukaya kweli pvanu huwasulu mwaha 2030. Yo nde mana pvo ikao leo ngamrikubaliyao. Yo nde mana pvo ikao leo nganyi pvwadzima nasi. Yo nde mana pvo ikao leo zinu zontsi pia mndru ngushindo. Zinu zontsi pia mndru ngudjo shinda yelewe, ngudjo shinda rambuwe ya ukaya, baanda ya ndo mhantsiwa ha mara ya saya wahe mhuu wahe daula, ala nkidati Colonel Azali Assoumani, na hunu wa Komoro wamvoti randzi nde mwezi 14 ya janvier, hata mwezi 24, hata mwezi 26 ya mai mwaha 2024, hanika uaminifu ombeni mwahe mahakama yahatru, ombeni mwahe mahakama, ili wa Komoro washinde warambuwe ya ukaya ngariwandzo riwaswili apvenge oharumwa ye émergence. Émergence pvo ikao nge habiliwao no wa Komoro. Émergence pvo ikao nge maraya wa Komoro. Émergence pvo ikao nge pasao riwaswili hawadjau ya ukaya ngaridjo djo waswili oharumwa le suala husu émergence. Émergence inu tsi bwabwabwa. Émergence zinu zitrendwa ngariwonao ze biswara, ngariwonao zirandzwa pvo ikao ye sirikali ho waswa wahe mhuu wahe, ye sirikali ho waswa wahe mhuu wahe daula, izo ikao ndo wazitria ndziani, ili ye Komori ibasauhe, ili ye Komori ifanyihanihe sawa ne zentsi za kilemengu, ili ye Komori ifanyihanihe sawa ne zentsi za kiafrika zilo développées, ili ye Komori ifanyihanihe sawa ne zentsi za kiulaya. Ye mkazi ngeladhimuo yadjitekeleze leo. Ye mkazi ngeladhimuo leo yadjitekeleze ze fikra zahe. Ye mkazi ngeladhimuo leo yaelehe ze fikra zahe. Ye mkazi Mkomoro ngeladhimuo leo yaonese ze barnamaji muhimu pvo ikao ngazimpasao, yaeleze ili ye Mkomoro yashinde yaelewe. Ili wandru washinde watanabahi, ili wandru washinde waelewe ya ukaya leo alhakika nge pasao ye mkazi Mkomoro yashinde yaelewe ya ukaya ngaridjo waswili harumwa le suala husu ye émergence. Pvanu huwaswili mwaha 2030. Pvanu huwaswili mwaha 2030, hama nde namna pvo ikao ye daula wodjo udhukuru, hama nde namna pvo ikao ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani Bwana Heri, yo udhukuru. Lakini, omuhimu leo rika utsaha mbapvi, ronane sinema raia wa Komori, ili ridjuwe ze rai zahao baanda ya Colonel Azali Assoumani havotiwa randzi de tarehi 14 ya janvier, harenge ze mamlaka zahe ntsi inu, randzi de hamare ya saya, randzi de tarehi 26 ya mai, omwaha 2024. Zinu zontsi ngazitsongezao, zinu zontsi ngizo na azma ya utsongeza wandru washinde warambuwe ya ukaya, alhakikatan kweli, Colonel Azali Assoumani Bwana Heri, ye biswara ndjema pvo ikao ngeniyo harumwa e Komori, ili ye Komori irendehe pays émergent, ili ye Komori ibasauhe, hwendelea pvanu mwaha 2030. Wa Komori baadhwi yahao ngwaonesao ze fikira zahao ya ukaya, ze fikira zinu, mkinishiha riwaswili apvenge, oharumwa le suala lahusu émergence, pvanu huwaswili mwaha 2030. Na baadhwi yahao hawadjau, ngwazihakikishao ya ukaya, ala hala ngasi hule na uwaswili apvenge oharumwa le suala lahusu émergence. Ngasi hule na uwaswili kabisa oharumwa le suala lahusu émergence, pvanu huwaswili mwaha 2030. Izo raka utsaha e Mkomori yashinde yatanabahi. Ye namnadje ndo aminiyo ze fikira za Colonel Azali Assoumani Bwana Heri pvanu huwaswili mwaha 2030. Wandzani watru pvo ikao mridungu pvala hata mpaka de makati yanu harumwa ye chaîne libre de Comores, huwaswili Light FM depuis Comores hawadjau, huwaswili shabakati internet ya ze nyakati nde ziwizo, ili handza ridjuwe, ili handza ripvembe mbapvi ze rai zahe marainya wa Komori, ili handza rishinde ritanabahi, ili handza rishinde relewe mbapvi. Ili handza rishinde relewe mbapvi, ili handza rishinde ritanabahi, ye mkazi Mkomori yashinde yelewe, ye mkazi Mkomori yashinde yapvembe ya ukaya alhakikatan kweli ngaridjodjo waswili apvenge oharumwa le suala lahusu émergence, pvanu mwaha 2030. Hata mpaka nda pvanu wastamilifu watru wandzani mka pvwadzima na mwana mwandzani wangu Docteur Japan harumwa ye mitambo ya ki la machine yontsi pia, pvo ikao harumwa ye makalima pvo ikao ngamuyeshio pvanu, yakao utekeleziwa ne mwana hanyu mwandzani wanu mkaribu nanyi. Mimi Irjo Mohamed Ben Ahmed, mdjuhu Abdou Assoumani Youssoufa Mbaba. Leo, rirenge wakati unu ritsengelee e marainya wa Komori. Rirenge wakati unu rihudhurie baadhwi yahe marainya wa Komori, ridjuwe ze rai zahao, ridjuwe ze fikira za kisiasa walo nizo, ridjuwe ze fikira za kimaesha hawadjau pvo ikao ngwao nizo. Nasi ngarengo bahati ndjema hama ndeyi ya ukaya karina urantsi hukurubisha e mkazi Mkomori, karina urantsi hutsengelea e rainya Mkomori, karina urantsi hutsengelea e mkazi Mkomori, ili ridjuwe mbapvi ze fikira zahe, ili relewe ze fikira pvo ikao ngenizo e makati ndano wayo. Ze djamaa ze arhami, ze djamaa ze arhami, hule na karibu nge mziono na mwanike ze ntosa za salam na heshima za homa bikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tosa na salam ala barakatillah.